Phutna chu khatvei chu kimsuh kei ahin. Ahijongle, higa nung gel kit na hile, adammo lam cha helou hela, kiheman lou hela, hitabanga thina tona hin, langkhat a chun thi vangpha hi, ti jong chu lah thei khat ahin. Tuni hin, houbung langa pat a chu, khosung. Hei, Pi Lamlhing lhanna dia hin podoh tauve. Koi tan hung hamo? Gari tol thei nan ti police a ai ta o. Ngo, na chi hon di ong lhana. Hello, hello. La ho, la ho. Anung lang kha ma sa tao. Lang chu thau, lang chu thau. Lha tao, lha tao. Na ha thu valu chu. Langa jang pau bo. Nung langa pai. Damselo. Nung kichol do na mun de hita lai hi. Koi la ri lo a ti chu. Thil chu. Kichai. Oh, happy. Damsela. Na kivuina mun ding. Okay, nia nga ding a lai mun a kan. Vannoi leiset i chennau hi. Kholjinna gam, thina gam, manna gam, hahsat genthei thuhna gam. Ahi toh kilhon hin, hetman lou, ginchat lou pha in, jan hi phat in, hitabang thilsoh, i khosung, i houbung sung, i gamsung uva soh in, hichun tuni hin, kimkhat dinga, i pi u, kimkhat dinga i nu u, kimkhat dinga i u, hintin, ama, Nu Lamlhing hi Pakai Pathen in ama gam a dinga tonsot lhinkim lou, tonsot kipana muna dingin akou tan, hijeh chun mihem hi iti diu ahile, Pakai a dinga gapha kitongdoh lou ahin, ithi jong hi Pathen a dinga ama min loupina ding le ama kichoisang dinga thi theina eikoipeh u ahijeh in, Pa Pathen thangvahna ithina chu hung jong le iphongdoh uvin ahi. Bible chomcha hin simdoh inge kating, Pathen thua houlimna nei u tin, chuteng le vuilimna inei diu ahi. Ajeh chu ama thilim banga ithi uva ama toh ikijop man uva hiu le, athohkit lim banga jong ithohkit diu ahi. Thessalonica bung 4 chang 15, ajeh chu Pakai chu amatah toh, vantil pipu gin toh chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse, Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Pathen in phatthei eiboh pi tauhen. Amen. I Pathen uvin Bible theng, ama toh kiguijop na ding le ama toh kihouna dinga eidalhah peh u, i Bible asei banga, ama thilim banga thi dingin eidei uvin, tuni phat hin. Ama thilim banga thi ho, ama toh kijop man ho chu, ama tho banga tho dingin Pathen in eidei, eidei, eingai uvin, eilungset uvin. Tuni phat hin, abana ga vet kit na le, avantil pipui ogin toh chule, sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha a, hung kumlha ding ahi chule, Christa thisa ho chu thoudoh ding ahi ve. Hia chu, Jesu Christa vana hung kum a, vana pat a leiya hung kum ni teng le, Christa thilou sese vang chu ama toh kimuto lou ding ahi. Christa thisa ho vang chu kaithou a um ding ahi, ama toh kimuto ding ahi. Ama kaithou a hung ding Pa Pathen, Christa chu tahsan a hinna nei ho vang chu, ama thi lim banga thi ho, ama thoudoh lim banga thoudoh ding ahi ti, aphatchetna Bible a imu uvin, inu, ipiu, Lamling ama ngei jong hi. Tuni phat na, houbung sung hihen lang, hoilai mun a, Christa min kiphatna, Pathen min kiphatna, lha jing jing a, pen lha jing jing a, atahsa hatmo pumpum hijongle, houin sung dunga mi chibai a hinkho mang khat ahin. Ama jong hi ho ngai, ginchat dan le ho ngaito dan a hi ama hi Christa thi lim banga thi a, Christa thoudoh lim banga thou thei dingin tahsanna inei uvin Pa Pathen thangvahna ipeh uvin ahi. Tuni phat hin aji achate umlou le vui a soh ding. Menmo tah a kitu chu loupi tah a kaithou a um ding ahi ti bangin tuni phat in ama jong hi Pathen Lhagao Theng Pathen minin ama hi menmo tah a kitu a loupi tah a kaithou dingin Pakai Jesu minin ama hi kan vui tan ahi. Hichun sopi u le naote ho vui nom jouse in songchang lei ho sep lha uvin lang Pathen koma tao jou teng le.